Crazy TV prezant les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Alo? Hey, Edin, ki pozision? Konfinnman, kouma pase? An plas, an plas, e la pe konfine dan lakaz. Ki rol koumsa? Alor, be la, mo pe get televizion. An gro, mo res lakaz mem, pa pe sorti. Mo pe get MyT an se moman. Ena enn ta chaîne an lib la. Ah, an free viewing, wi, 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 se sa. Eh, dir mwa enn zafer, to'nn remarke la, dan konfinnman, tou fans Liverpool inn vinn Manchester? Hein? Kiete? Wi, ta, tou fans Liverpool inn vinn Manchester. Atann, e pa zis fans Liverpool, fans Arsenal, fans Chelsea, fans Tottenham, ki lekip ankor la? Fans Newcastle, zot tou inn vinn Manchester. Hein? Atann, mo pa konpran la. To pa konpran? Non. Mo pe dir twa, parski mwa, lot fwa la, mo'nn trouv enn ta kamarad Liverpool, bann fans die hard Liverpool, hein, lor zot paz Facebook. Zot inn ekrir, to kone, pandan sa konfinnman la, nou tou bizin united. Konpran? Nou tou bizin united. Tou bizin Manchester United.